Hello viewers, itia moi Living Root Bridge thaka jaga te pongchibole ase. Pongchi kena bhal para dikhai dibo, sai thakibi dei. Itia first place jaga pongchi ase, Living Roots Bridge kona ekta jaga te pongchi ase. Itia apni khan ke etu dikhai dibo dei, Living Root tu kina ase, bridge bona khan tu etu dikhai dibo. Etu ase Living Root Bridge te jabole laga rasta, upor para yate para ahibo, yate para bi ahibo paribo, jabole laga rasta etu. Jai kena dikhai dibo dei, Living Root Bridge tu kina banai kena ase manu khan tu. Apni khan ke bi dikhai dibo, sai thakibi. Jai ase. Thik niche namibole paise dei, jai ase. Jai kena dikhai dibo. Etia entry kuri ase. Entry te toh ekjon manu ke 20 rupees loi ase. Etia ena loi kena etia jai jabo. Entry kuri loise etia. Aro birai kena jabo. Etia pongchibole ase dei, etu ase Living Root Bridge tu. Yate ghas te bridge banai kena ase. Aro sabi yate bi ki ase? Tai bi birai ase, bridge sabole jai ase tai bi. Etu ase Living Roots Bridge. Living Root laga bridge banai kena thaka tu etu ase. Bhal para dikhai dibo dei. Niche laga pani eneka jai. Aro etu Living Root tu etu ghas laga te banai ke koi. Etu ghas laga opor te bridge banai kena ase. Eman moja ase sabole bi. Aro tate bi ekjon duijon jai kena ase sabole. Etu ase Living Root Bridge laga niche tu etu ase, pani khan eneka jai. Upor para pani aha tu eneka ahe. Olop olop dikhai kena berabo dei. Etu ase Living Root Bridge laga jaga tu. Moi la background te thaka tu Living Root Bridge tu ase. Oi, sob manu bhal para sai lobi dei, etu Mawlynnong Asia te first clean village, ekdam sapha bosti laga etu osor te ase. Etu Living Root Bridge laga tu. Etu bhal para sai dibi. Moi la piche te thaka etu khan ase. Living Root Bridge tu. Jaga khan eneka ase dei. Aro ephale ase moi ahia laga la rasta. Etu piche te thaka step tu moi ahise tate para. Aro etu niche te koile pani jai jai. Pani ja laga ase niche te. Bridge tu yate hoile thik bhal para dikhi ase. Etu ase bridge tu. Living Roots Bridge koa tu etu famous kura ase dei. Jabo napara khan yate sabi. Aro jabo para khan tu jai kena sabo paribo dei. Jaga khan eneka ase. Jaga tu A1 ase, A1. Ekdam bhal. Yate jaga sai kena mon tu ekdam bhal hoise. Khushi paise. Aro ki ki jaga ase dikhai kena berabo. First starting laga ase. Mas dhuribole jai kena bacha ahi ase. Mach dhurise de bacha pra. Thik dangor wala. Ready. Viewers khan sob, etu jaga tu Living Root Bridge te ja laga parking area ase. Yate saman khan bikai kena eman bhal para ase, bhal para sai lobi. Aro morom para moi la channel te kiman jun sai kena ase, subscribe nakurina thaka khan karne tu morom para subscribe kuri dibi koina etu bi koi ase. Subscribe kurina sa khan ke thank you. Aro next video te log kuribo. Aji la video eman de, bye.